See video saab ruttu läbi, sest ma räägin, kuidas video peaks lõppema. Kõige hullem viis YouTube'i videot lõpetada on teha seda nagu kinofilmis. Ehk siis näidata tiitreid, sponsoreid ja kõike seda, mida kinos vaatavad ainult maailma kõige igavamad inimesed. Kõikide YouTube'i videote statistika ütleb seda, et video lõpuni vaatas seda vähem, kui seda alustas. Mõned lähevad kohe ära, mõned natuks aja pärast. Kokkuvõttes on neid igal juhul vähem kui alguses. Kuidas siis video vaatamise statistikat hinnata? Alguses lähevad alati mõned inimesed ära. Tähtis on see, et video vaatamine ei kukuks algusest lõpuni, vaid jääks mingil tasemel seisma. See näitab seda, et sinu video vaatamisel on kindel fänklubi. Nemad on sinu superfännid ja nendele sa saad video lõpus midagi pakkuda. Need on need inimesed, kes võiksid sinu toodet osta või teenust tarbida. Ütle neile, mida teha. Mine siit video kirjeldusest minu kodulehele, viska like, jäta kommentaar, telli kanal, vaata järgmist videot. Ütle nendele fännidele, mida nad võiksid järgmisena teha. Aga ära kasuta mitut variant, mida rohkem sa üleskutseid teed, seda vähem keegi neid järgib. Video lõpp peab olema väga lihtsa ja selge üleskutsega. Soovitavalt ainult ühe. Hi, I'm Jimmy Kimmel. If you enjoyed the video, hit subscribe. And if you don't click subscribe, this invisible hamster will die. Näiteks minu selle video üleskutse on selline. Vajutasin video all olevale linkile ja kutsu mind enda ettevõtte või organisatsiooni YouTube'i kanalit parandama. Seda videot, kus ma räägin, kuidas hoida video vaataja tähelepanu lõpuni, ta ei pea vaatama. Kirjuta!